Nan tho ṭha lai tiah ka ruah. Nan zapi tein Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Khual lei rami si u, Lai lei rami si u, Bawipa bia cawn dingah a rak chuakmi nan zapi te cungah upatnak kan pek hna. I nizan ah lawmhnak kan chim cang caah kan nolh ti lai lo. Tutan hi Biakam Thar scholar hmai ah Biakam Thar ka van chuahpi ve lai. Saya Richard Chan Chum Hei hi Reverend Dr. Richard Chan Chum Hei hi Biakam Thar bakin PhD a dihmi si. Amah hmai ah cun Paul kong ka van chuahpi ve lai tiah kai tim. I zeiruangah dah hi topic hi kai thim tiah cun hite hi Paul cakuat in nu dirhmun timi hi. Sia Aaron nih a rak ka chawnh tikah nu kong siseh ti kha si. Nu kong kha a tam tuk. A tam tuk caah current issue ah zei hi dah a kan buaitertu si ti khi ka hei ruah ve tikah Paul cakuat hi ningcang lo i kan rel tawn tikah hin a si bik rua hlah maw ti khi ka ruat i cucaah cun tutan ah hin hi kong hi ka rak chuahpinak si. A hlei in September 2022 ah khan The Purpose Driven Life ti a ṭialmi Rick Warren kha kan zapi tein kan theih pension a la. Kum 40 le ti kum 40 le kum thum kum li rian a ṭuan hnuah Saddleback Church in khan pension a la i cu a lak tikah amah a von changtu pa kha Khrihfabu nih an thim i an lak i a nupi zong teaching pastor a qualify mi a si tiah an ti caah a nupi zong kha an lak. Cu bak ahcun Southern Baptist Convention nih a chuah hna. An member sinak in a chuah hna i sihmanhsehlaw an nawl ṭhan. An nawl ṭhan tikah vote an thlir ciammam i Southern Baptist ah cohlan ti lo dingin Rick Warren te Khrihfabu pi kha mega church pakhat a simi pi kha Timote kuat khat dal hnih nu cu cawnpiaktu ah ka duh hna lo tiah Paul nih a ti timi kha tlaih in an chuah hna. Cun California mega church pakhat a nganpi a um ṭhan i cu zongah cun nu pastor pathum ordain an pek hna tikah Southern Baptist nih a duh lo i disconnect a rak tuah ṭhan. 2021 ah cu thil cu a cangmi si i cu thil a um lengmang tikah Elevation Church timi North Carolina maw South Carolina dah si mah ka i North Carolina i Khrihfabu nganpi pakhat nih kannih zong ventuk thleidannak a ummi phung cu kan zul kho lo tiah an ti i cucaah cun Southern Baptist Convention in an chuak. Hi thil vialte a rak umnak hi ai semnak hi a rak sau tuk cang. 1987 ah Denver ah hi kong ah hin Biblical Manhood and Womanhood timi kha convention pi bak nih hruainak in bia an rak ceih i an rak ceih an rak ceih i a donghnak ahcun Pathian nih nu le pa hi ai lo tiah a sermi cu an pom. Ai lo tiah ka, ka timi cu equal in a ser hna, aa ruang in a ser hna timi an pom nain Pathian rian peknak zawn hi pa hi lutlai a si ko. Nu hi cu lutlai a si lo ti kha cu 1987 December thla Denver ah an rak fehter. An rak fehtermi cu 1988 ah Illinois State Wheaton khua ah khin statement an rak chuah i a ca in an rak chuah. Cu ahcun pakhat ai telmi cu the highest authority Khrihfabu i lutlai a sang bikmi cu pa a si awk a si tiah an ṭial. Cu an ṭialmi kong he an hmanmi wording te hi ka siarem lo ngaimi pakhat cu a si. Authority timi hi Khrihfabu ah hin authority in kan i uk maw ti hi ruat usih ti kan duh hna. Khrihfabu ah church chairman, Khrihfabu ah senior pastor si cu nawlngeihnak sang bik pek a si tiah ka lung a fiang lo i cucu Bible ka relmi nih a ka cawnpiakmi zong a si tiah ka ruat lo. Secular ahcun bottom up in kan i hruai. CEO cu a sang bik a si ko. Amah tangah rianṭuan a si. Sihmanhsehlaw biaknak ahcun general kha a sang bik a si i a tanglei i church pastor, church chairman timi cu mi ca i rianṭuantu khi an si. OB timi hna hi a sang bik ah kan i ruat tawn. Mi ca rianṭuantu. Puai kan tuah tikah, rawl einak kan tuah tikah, cabuai a simtu ding, a hnu bik ah inn a von thenhtu ding khi OB kan rian a si. Khi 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 ca khin Bible nih a kan cawnpiakmi Khrihfabu i hruai ning Khrihfabu ca hruaitu dirhmun timi hi ningcang loin hlah maw nihin ah hin ai hman ti hi caan tampi ka ruat. Cucaah cun highest authority hi a um kho maw Khrihfabu ah? Highest authority kan i cuh lengmang caah hin Khrihfabu hi nihin ni ah kan buai lo maw? Nawlngeihnak sang bik a ngeitu taktak cu ahodah a si Khrihfabu ah? Jesuh Khrih lawnglawng a si. Cu nawlngeihnak cu minung nih lak kan i timh i kan i cuh paoh ahhin midang va nek deuhnak, midang zei rel lonak kha a chuak lengmang. Nihin zongah tampi a um ṭhan te dingmi cu Southern Baptist zong hi hiti hin cun sau a nguh lai ti hi cu ruah a um lo. Tampi khi an kal ning hi revise an tuah a herh te ko lai ti hi ruahnak in kan cuanh ciomi hna cu a si. Mi cucu current issue ah kan tonmi pakhat a hung si. Culawng si loin kei ka ṭhannak vulei ti usih. Paul kong kan chim hlan ah keimah kong chim ta ning law. Kei ka rak ṭhannak BTH hrawng ka rak kai i Bible sianginn kai ka rak i thawk ka hrawng ah hin tipil ordination pek ding ti a si ahcun Bawipa rian an ṭuanṭi cio cio nain nu cu Reverend pek a si tikah pasal ka nei lai lo tiah bia i kam si. Ka chan chung hitin ka um lai ti khi si. Pa cu kum thum service ah pek an rak si i nu a si ahcun a service zong kum nga a tling lai. Cun fahsak awk tlak ngaingai pakhat a simi cu thi a nei ti lomi, a thi a dong cangmi nu a si lai ti kha si. Cucu hruainak phungpi bak ah khin daw law ah rak ṭial a si cu mu. Zeitluk in dah discrimination i ṭhennak zei rel lonak a rak um tiah cun khati khan a rak um. Kha Pathian nih nu a kan ser ning, hormone a kan pek ning le kan takpum ah hormone rianṭuan ning hi keimah hnakin si lei a cawngmi tampi a thei deuhmi nan si. Thi a dih cangmi nu cu tetṭan dih dawh si cu. Hiti ka ti tikah thi dih cangmi nan um sual ahcun nan that chia hlah mu. Kan thi a dih cang hnu cu kan zor chuk chuk ah kan ṭum thluahmah cang tinak khi a si. A upa cangmi ordination an pek hna i pumhnak service zongah an ṭhu kho huaha ti lo. Tipil tihimnak zong tipil zong an pek khawh ti hna lo tikah zeidah a hung cang tiah cun nu te hna hi cu nu ordination pek te hna hi cu ordination timi reverend timi cu rianṭuannak caah pek dingmi a si. Rian a ṭuan khawh lo hnu a tetṭan dihmi nu va pek kha sullam a nei maw? Nihin ni ah cun Bawipa dawtnak thawngin ai ong tuk i ngakchia tuk lawmmam zong reverend an pek dih hna tikah ka lung a ṭha lei ti lo hoi lo. Kha bantuk vulei ah khan kei ka rak ṭhang. Pa cu ordination an pek lai ah nupi a nei hrimhrim lai ti si. Kha piang piang mu kan Laimi Khrihfa cu phung cu kan rak nei. Cun Pathian Falam Church Falam peng ah Khrihfa thawngṭha a luhnak kum 100 Jubilee an rak tuah i tlawmpal te phaisa lei ah association nih harsatnak an rak ton caah cu piahtana cu an van phishin ciammam i zeitin an rak phishin tiah cun nau awk kai nu pastor nau a neimi kum nga tang fa a neimi nu pastor an rian in Jubilee kum ah leiba hmanh luatter kum ah leiba hmanh ngaihthiam kum ah zawce pakhat hmanh um loin nu minung 13 an rian an rak phuah hna. Cu thil cu midang ram ah a cangmi si lo. Kan ram, kan vulei, kan Laitlang ah. I cucaah cun feminist theology kei hi a kaimi ka si i ka ṭhannak vulei le ka tonmi thil nih hin kha lei kal dingah a ka hruai. Kan unau rual zongah hin nu paruk lakah pa pakhat te lawng kan nei. Ka nu le ka pa le ka pi le ka pu nih kan pawng kan mi nih an kan chimh tawnmi cu phunthlau nan si ti si. Cucaah cun nu hi Pathian nih hin a niam deuh taktak in mah kan ser i Pathian duhnak Pathian duhnak taktak hi te nu hi a zungzal in biangaitu le a zungzal in nawlngaitu submissive position hi maw a si ko ti hi hlathlai duhnak ka rak nei. Kha nihin ah Paul kan zoh lai kan ti tikah amah pumpak a nunnak hi zoh lawk ṭha lo Paul cakuat. Keimah nih zei ruangah dah nu kong hi ka rak seih uin sai nu lei kong cawn dingah ka rak i sungphiat timi kha ka chim cang. Atu cu Paul khoika vawlei ah dah a ṭhan i khoika dah sianginn a rak kai i a tlonlennak vawlei kong kan zoh lai. Cun ca a rak kuatmi hna Khrihfabu le khua sining zong kan zoh chih lai. Paul cakuat chungah nu dirhmun a cawnpiakmi hna hi zei bantuk an rak can caah dah an Khrihfabu ah zei bantuk thil a rak um caah dah hi ca hi a kuat timi hi a hlei in tutan ah zoh dingin timhtuahnak ka neihmi a si. I Baibal ca kan i ken ahcun zaangfahnak tein lamkaltu dal kua phuaih khat nih rak kan kau piak u law hi ka lei nih cun hi ka lei tlang thumnak tiang nih lamkaltu dal 22 cun a hnu bik tlang nih khin lamkaltu 26 rak kan kau piak ta u law lamkaltu ah khan. Kha dal kua pawl ka van in hal hna lai. Kha ka khan Paul a lungthlennak kong kan hmu i Paul nih a lungthlennak hi khoika ahodah a chimhmi si? Lamkaltu cauk pakhat pakhat te si kha no ah rak i chiah te law zaangfah tein nan rak kan rel piak te lai inn nan phak tikah Paul lungthlennak kong kha hmun thum ah lamkaltu cauk pakhat te bak nih a ṭial. Sihmanhsehlaw a ṭial ning le a sining kha ai dang dih. Cuti si ahcun Khrihfami cu Baibal ca ning tein a kalmi kan si caah Baibal ca hi a biafang te bakin a hmaanmi a si caah khuazei zawn dah kan lak lai? Khuazei zawn dah kan lak lai? Pakhat kan lak a si ahcun pahnih cu a palh tinak si. Catialtu ah le Dr. Luke nih a ṭialmi cauk pakhat bak si fawn. I Paul lungthlennak kong hmanh kha 26 kha cu Ananias sinah a chimmi a si i dal 22 kha upa hna sinah Judah upa hna sinah a chimmi si i dal kuanak cu a lungthlennak kong kha ṭialmi a si. Cu ahcun a zapi tein a cheukhat ahcun mei ceu tu kha a ceupi nih a kah tikah khan a ceumi kha mipi nih an hmu lo i Paul he a kalmi nih Paul lawng nih a hmuh. Sihmanhsehlaw aw cu an theih a ti. A cheu ahcun Paul kha Khrih nih a von auh tikah vulei ah an zapi tein an i teng dih ti kha si. A cheu ahcun a dang pakhat ahcun Paul lawng kha vulei ah a tlu, midang cu an i teng lo, an tlu lo ti ai dang dih. A detail kan zoh a si ahcun ai dang dih. Sihmanhsehlaw hika hin ai dannak cu maw kan lak ne hnga? Si lo. A kan chimh duhmi cu Khrihfabu hram ah a rak i thawhmi pa Paul cu Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih a kawh tikah a chak a mer i a kal duhnak ah si ti loin kal a duh lonak hmun ah Bawipa nih a missionary ca a hman. Bawipa nih a rak ton tikah thlennak nun a neimi Paul a sining kha Bible i a kan cawnpiakmi cu a si. Caan tampi ah Bible kan zoh tikah hin word by word in lak ding thil a um bantukin caan tampi ah cun a sullam in zoh a herhmi Bible ca zong a um. Zaangfahnak tein lamkaltu dal khat von kau tau law caang 18 minung pakhat nih von kan rel piak ta u. Lamkaltu dal khat cang 18. Van rel ta rih ko chikkhat te. Kan i lawm. Judah Iskariot Jesuh Khrih a rawitu pa kha lamkaltu cauk ah cun Jesuh Khrih a zuarmi phaisa kha ai lak i lo a va cawk i cuka cun a tlu i a paw vialte zong kha ai hlai i a thi ti kha a si. Zaangfah tein Matthai dal 20 le dal sarih caang thumnak in khan rak kan rel piak ta u. Caang thumnak in caang nganak tiang rak kan rel piak ta u. Eh. Kha Jesuh Khrih a lawitu a rawitu pa kha minung pakhat si ko lo maw? Sihmanhsehlaw a thihnak kha hmun hnih ah an ṭial tikah pakhat ahcun lo ah lo a cawk i tangka kha a hman lo a cawk i a thi. Matthai nih cun a va hlonh ṭhan i tangka kha ka sual tuk tiah a vai awk i a thi ti kha si. Khoi Baibal hi a bia bakin seh tiah kalpi ciammam usih law khuazei bia deuh hi dah kan lak lai i khuazei bia deuh hi dah kan hnon lai. Cacun Baibal kan rel tikah caan tampi ah hihi nih a langhter duhmi cu a fiang komi cu Judah Iskariot cu misual lomi Pathian Fapa Jesuh Khrih a rawi caah anih i a dih donghnak cu thih ṭhalo in a thi ti kha a message cu si ko hnga lo maw? Baibal nih a kan cawnpiak duhmi cu si ko hnga lo maw? Phit di, phit i hei ti i kan buaimi khi sullam a nei maw ti kha Paul cakuat kan zoh hlan ah hi bantuk tete hi Baibal ah a um, Baibal ah a um ti kha chim chih ka duh. Kha next page van kal usih law Paul a pumpak kong. Paul cu Cilicia peng Tarsus ah a chuak. Lamkaltu 22 dal thum ah rel khawh si. Tarsus khua cu Cilicia peng cu lio i an khualipi a rak si. Cilicia cu Paul chan lio ah hin cozah nih tax a lak lonak khua, khualuat a rak si i an nunphung an rak ṭanhnak le cawnnak sianginn ṭhaṭha a umnak a si. Jerusalem le timi hmun thum ah hin cawnnak sianginn ṭha a rak ummi ah hin hi Tarsus hi a rak i tel vemi kha a si. Paul le chungkhar hi zeitindah hi khua an phak ti hi fiang tein theih khawh a si lo. Theologian Jerome nih cun ral ruangah thong an rak thlak hna i thongtla sinak in Paul hringsortu a pu le hi Tarsus khua an rak phan tiah a ṭial. Asinain a fiang komi cu Jerome source zong hi rinh awk tlakmi a si lo caah fiang ngaingai in kan chim khawhmi a um lo. Sihmanhsehlaw Paul cu Judah miphun a si nain an ram ah um loin Greek holh a hmangmi uknak ah Rome uknak tang i a ummi diaspora Jew pakhat a si timi kha a way out Judah lumiu pakhat a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Rom miphun sinak a ngei. Rom miphun sinak hi fawi te hlak in rak ngeih khawhmi a si fawn lo. Rom miphun sinak kha a phunphun in an ṭial i a cheu nih cun a tlangpi in anmah Rom ukmi ram ah a chuakmi a si hau ti si. Cun a dang pakhat nih cun Rom ram caah ralkap caan saupi a ṭuan i upatnak in Rom miphun sinak zong hi pek a si, pek khawh a si ti khi a si. I Cilicia peng i a hlei in BC 67 ah General Bombay nih a lak i Tarsus khua cu Cilicia peng i khualipi ah a rak ser. General Pompey nih a rak sermi a si. BC 67 ah Cilicia peng i capital city a rak si. A hnu ah Mark Antony nih cu khua cu tax luatmi khua ah a hun ser i a hnu ah Augustus nih tax a luatmi khua lawng si loin cuka khua a ummi paohpaoh kha Rom miphun sinak pekmi khua ah a von ser ti kha a tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Ruahdamh bikmi cu Paul hi a chuah hlan in a nu le a pa Rom miphun sinak a rak ngei cangmi an si. Cheu nih cun a nu le a pa hmanh si loin a pi le a pu ah Rom miphun sinak a rak ngei cangmi a si ti hi an ruahmi a si. Sianginn kainak ti ahcun minthang saya Camelia timi pa kut tangah sianginn a kaimi a si. Lamkaltu dal 22 cang thum ah nan hmuh khawh lai i dal 5 cang 30 le cang 4 zongah hmuh khawh a si. A sayapa hi a thiam ngaingaimi le cawngsang taktakmi a si caah Judah miphun nih hin Jewish doctor tiah an timi Rabban timi degree hi an miphun lakah minung pasarih lawng nih an ngah ti si. Minung pasarih lawng a cotu ah hin Paul i a sayapa Gamaliel hi pakhat a si. Zeitluk in dah sianginn kainak hi a rak biapit le zeitluk in dah kan professor te zong an rak biapit tiah cun cauk minthang pawl an chuah tikah khin a ṭialtu pa i biography an von ṭial tikah hin PhD a lak a rak kai lio ah asilole cuka sianginn a rak kai lio ah anih cu cu pa i supervisor a rak tuahmi a si. A supervisor hi cucu a si. Ti te hna khin minthang a simi pawl sayate kuttang i sianginn kaimi cu nihin ni tiang cauk an chuah zongah ṭial a si. Cucu cauk nan rel tawn ah front page asilole back page ah khin a um tawn lengmang mi si. Cun khoika sianginn ah a rak kai. Hi sianginn hi vawleicung level ah zeitluk in dah tathmatmi a si. Recognize tuah lomi sianginn hna a si maw? Kan hei hlat lem lo lai mi cu mu. Khoika sianginn paoh an kai zong ah khan kai lo hnak cha cun va ṭha deuh kan hei lawmhpi ko hna. Asinain quality timi kha a sianginn le a professor nih hin a rak neih ngai temi khi a si caah cu lio chan i amah chan i quality a sang bakmi hmun i siang a rak kaimi saya ṭha timi pasarih lak i ai tel bakmi saya nih rak cawnpiakmi pa si zeitluk in dah thiamnak lei ah a sang ti hi cu chim awk ṭha loin hmuh khawhmi a si. Nihin ni tiang an ti lengmang mi cu Paul nih hin Khrihfa zumhnak hi a thawtter an ti. Cun kan zumhnak hmual zong khi Paul nih hin a thlum alter. Hmual a neihter. Tahchunhnak ah Filipi dal hnih ah Jesuh Khrih sining a van ṭial tikah thawngṭha ṭialtu pawl hnak dawh deuh in Paul nih khan a thuamh khawh. Jesuh Khrih sining kha a cawimawi khawh. Cui ah hmanmi word cu kenosis timi kha amah le mah ai lawnter. Pathian sinak bak 100% full in a neimi Jesuh Khrih nih vawlei ah nangmah le keimah caah thi dingin Pathian nih a rak thlah tikah hin a Pathian sinak pi kha a bungh dih i a bungh in a bungh i cu Pathian sinak pi kha chiahta in sal sinak sal nun tu kha a cawng i kan sinah nangmah le keimah bantukin khua a rak sa timi te hna mu. Kha bantuk te hna zoh tikah khan Paul nih hin Jesuh Khrih nih kan ca i a tuar innak hi dawh khun in a ṭamh ti hi scholar tampi nih atu ka pa Van Liam pa tiang nih khin a kan chimh tawnmi le an pommi a si. I cu tluk in cawnnak lei ah a sangmi Paul nih kan Baibal cauk ah hin minung pakhat koko nih ṭialmi ca tiah cun a min hi a tam bik mi a si. Hlan lio ah cun hi Baibal ca van rel tikah keimah Paul nih ti ai telmi paohpaoh van rel ahcun pahlei thum a um. Paul cakuat hi Baibal ca pahlei thum a um. Sihmanhsehlaw hika Paul i ka tuahmi tete hi el awk a ṭha lomi Paul cakuat a si kha a zeite lei hmanh in el awk ṭha loin a fiang bak tiah an ruahmi authentic Pauline letters pasarih kha a si. Zaangfah tein nan mit ku sual lai caah Paul i ai ṭialmi te khi van rel ta usih. Rom, Korin kuat khat, Filemon, Galati, Filipi, Thessalon kuat khat, Timote kuat khat hi pawl hi el awk ṭha loin Paul nih a ṭialmi a si tiah an timi cauk pawl kha an si. Hi chung ta hi kan zoh deuh te lai. I Ziah zei ruangah dah Paul nih ca a ṭial tikah Paul i a background le a sining kha kan von chim i zaangfahnak tein na rang tuk, cun na nuar tuk, cuticun si deuh seh, si lo sile a karlak ah a fiang lomi hi halnak kan pe timi bantuk zong kha chim nan duhmi um ahcun nan kut te rak piah law vei chim caan um lai mu. Culo cun one lady show star le keimah lawng te chim kha nan ngu dih sual lai. Kha zei ruangah dah Paul nih hin cakuat a ṭial tikah zeitindah a ṭial tawn timi khi kan van zoh lai. Khrihfabu a pakhatnak i kan i zeilomi cu Paul cakuat hi a tlangpi in Khrihfabu pakhat base in a kuat tawn hna. Cun Khrihfabu pakhat i he ai neihmi Khrihfabu he vai pek chin ding zong in ca a kuat ah hin ca a kuat tawn hna. Cun tahchunhnak ah Kolos hei ti bantuk pawl te hna khi mu. Cucun a chel caan i ca a kuat hna tikah Khrihfabu si loin a bu pumpak a bu kha si loin pumpak kha ca a kuat tawn hna. Cucu khoika dah kan hmuh tiah cun Timote le Titus khikhi pastoral epistle tiah an timi si i pastor no tete an rak si. Amah kut chungin a ṭhangmi le amah nih zumhnak lei ah pa dirhmun in a rak cawnpiakmi hna an si. Pathian rian an van ṭuan i thawngṭha bia an van chim ah harnak an ton tikah cu chungin cun na mipi hna kha zeitindah na hruai hna lai, zeitindah na cawnpiak hna ding a si timi kha instruction a hei pek hna. Guide a hei pekmi hna ca khi a si. Cu ti pawl cun Paul cakuat hi rel khawh an si. A pakhatnak ah Paul nih cakuat a ṭial tikah hin a seihkuzin pi khi a ṭial lo. A kai manh ko le Rom hi vei ka um har le tiah cakuat a ṭial lo ti kha kan fian a hau. Thil pakhat an tonmi harsatnak maw zei maw te kha a um. Cu cu bawmhchanh duh ah Paul nih hin cakuat a ṭial ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Tahchunhnak ah a cakuat vialte lakah hin a hmasa bik ah ṭial a si tiah ruahmi 54 panga hrawng ah AD 54 panga hrawng ah ṭial a si tiah ruahmi Thessalon kuat khatnak ah hin zeidah a rak um tiah cun Paul voi hnihnak khual a tlawn ah hin Thessalon khua hi a rak phan. Thawngṭha chimnak ah Judah miphun pawl kha nih khan harsatnak tampi an rak pek i Berea khua ah zan hlan in a rak tli, a rak zaam. Zeiruangah a zaam lo cun thah ding a si. A rak zaam i cucu lamkaltu 17 dal hranak nan rel a si ahcun nan hmuh khawh lai. Dal 17 caang hranak nan rel ahcun. Judah mi nih Paul a kal cang cangka cun Thessalon khua i a ummi Khrihfa mi hna kha an von hrem hna i harnak an pek hna. A thin a phang tuk. A thin a phang tuk. Hi Thessalon khua i Khrihfa mi hna hi an hrem cicet hna cun an zumhnak hna an ngoltak sual hnga maw? An zumhnak hna an pialtak sual hnga maw ti kha Paul a thinlung ah a thin a phang tuk. Cucaah a rianṭuan hawi a simi Timote le Silas kha Thessalon khua ah cun a hei thlah hna i va kal u law zeidah an lawh va zoh hna u tiah a ti. An va hlat ti Paul sinah bia an rak phurh ṭhanmi cu hremnak ruangah an zumhnak an kaltak naisai lo. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in Khrih salṭha an si ko ti kha Paul sinah thawng an rak phurh. Cu nih cun a lawmhter hringhran. Khrihfabu dirhtu zong a rak simi, thawngṭha phuangtu hmasa zong a rak simi pa a thinlung ah ai lawm tuk tikah lawmhnak in a khahnak kha a ṭial, thazaang a pek hna. Thessalon kuat khat, dal khat, caang ruk kan rel a si ahcun fiang tein kan hmuh. Cu lawng si loin thazaang a von pek hna tikah khan Bawipa hi aw tuan ah a ra zau ding a si hi. Timhcia tein rak um u ti kha a van ṭial chih. Thessalon kuat khat dal li caang 13 in na rel a si ahcun Pathian rat ṭhannak kong a ṭialmi kha hmuh khawh a si. Vanchia te tiah a taktak cu Paul nih ai lawmhnak kong kha Thessalon khuami hna sinah a hei kuat i zumhnak ah fek tein an dir ruangah a lawmhmi hna kha a hei kuat. Thazaang a pek hna nak ah a hmanmi Bawipa rat ṭhannak nih khan an lung a rak buaiter hna. An lung a rak buaiter hna i Bawipa a rauh hlan ah rat ko si ahcun rianṭuan a hauh ti ṭung lo tiah thathut phun in an rak i lak. Cucaah cun Paul nih a si kho ti lo tiah a ti. Thessalon kuat hnihnak dal thum caang hra bi in kan rel a si ahcun ahohmanh khika khin kan PowerPoint ah a um i von rel ta hna usih law ahohmanh rianṭuan a duh lomi next zeilo kha previous page kha si. Kha von rel ta hna usih. Rian an ṭuan huam lo, an tha a thu, Khrih rat ṭhannak lawng an hngak ti kha a theih tikah ca a kuat nolh hna tikah khan nan tha thu hlah u, rian ṭha tein rak ṭuan u ti kha thazaang a pek hna. Hi cakuat pahnih kan zoh tikah a fiang ngai komi cu Paul nih ca a kuat tikah hin background a nei. A kuatmi hna bu nih an tonmi harsatnak base in rian ca a ṭial. Keimah bantukin lungchuah caan paoh i Facebook i catial hmang pawl si lo. A bu pawl nih a dawtmi hna mipi nih an tonmi kha zeiti tal in ka phisin piak hna hnga maw tiah Paul nih cun cakuat a ṭial ah hin a ṭial tawn ti hi fiang tein kan hmuh. Cucaah zumtu hna nuncan ziaza le herh ning hoih in ca a ṭialmi a si. Cu lio ah cun abortion te hna hi rak um sehlaw, nau thahnak te hna hi rak hmang hna sehlaw, Paul chan lio ah hin Paul nih hin hihi tuah hlah u ti hi a rak telh hrimhrim hnga. Social sin a simi hi a rak telh hrimhrim hnga tiah ka ruah. Nihin ni ah hin Paul nih Laimi Khrihfabu CBC USA ah hin ca kan kua sehlaw hruaitu si i cuh hlah u. Khrih bawiter lo in nanmah le nanmah bawi nan i cuhnak nan buai dih cang hei ti zong a kan ti men hnga tiah ka ruah. Vanchiat le malmak ah a hnu bik election kha nomination ah an ka telh sual. Hawikom ṭha tampi ka sung. Cucu Laimi kan poinak tawn mu. Meeting kan tuah tikah agenda kan buai lo, personal in kan i fight. A chuahpitu chairman pa le secretary an i el te ko si. For example mu, nan i daw tuk ko CBMC ka theih ko. For example, chat chairman pa nih a chuah thil pakhat a chuahpi cucu secretary pa nih ah hiti deuh hin a si awk a si lo maw a ti. A el. Amah chat chairman a rem lo i a el kha a si hrimhrim lo. Ti kan i fian hau meeting kaimi nih. A chuahpimi ruahnak kha Khrihfabu caah a si deuh lai lo tiah a ruah caah a el vemi si. Elnak nawl a nei. Laimi cu si ti hlah. Thil pakhat ah keimah personal opinion ka chim tikah pumpak le pumpak i fight bantukin ruah a tampi. Ruah a tampi tikah hin meeting kan tuah ahcun i el ko hna usih. Bia zong mah ruahnak cu chim phung a si. Sihmanhsehlaw cu kan i zeilomi nih khan kan chungkhar tiang in a va zunh dih. A leng kan chuah tiang zong a va zunh dih. Kum khat tiang zong a zunh dih. Meeting agenda hi zeidah a si i meeting kaimi nih zei bantuk lungput dah kan neih awk a si ti zong kan i fiang lo. Kan meeting ah OB meeting te hna van ṭhut zongah ei ve aw siangṭha nu nih khati khan a rak in ti bak nain ka duh lo le khati khan ka ti cu. A thaizing kip tu ahcun ceih dih si. Meeting tuah zong kan thiam lo. I ruahnak i dan phung a si ti zong kan cohlang kho lo. Keimah ruahnak he ai khat lomi paoh cu ka ral a si ti phun in kan um. Khakha cu ka bia sau i Paul nih hin Laimi Khrihfabu hi cei tein a kan sik hnga tiah ka ruah. Paul bantuk kan rak neih lo a pawi taktak. Nain Paul te hna cu kan ti hoi men la. Fim kan i cuh tuk nak ah hin Jesuh Khrih man hi Jesuh Khrih te hna cu ti dawh in kan um cang. I power in na ruah paoh ahcun elected post a simi paoh hi an sang peng ko lai. Sihmanhsehlaw servant leadership, servanthood midang ca i rianṭuan a si ti kan lung a fian ahcun an kan thim hmanh ah khin cohlan ngam ding si lo ee. Bawipa rian hi a thianghlim tuk ee. Kei santlai lo dawkaw ka si, ka ṭuan khawh ṭung lai lo. A ṭuan khomi tu ya nan pek hna lo ti ding tu khi dawkaw ralkap style in kan i cuh nan ka thim hrimhrim lo. Kan um tawnmi lungput hi ralhrang he ka ti tawnmi cu ralhrang kan doh hlan ah hin kanmah chung i a ummi ralhrang he kan i doh hmasa lai. Cu lo ahcun zeitindah kan dohmi ralhrang hna kan pei kan sual deuh hi kan ralhrang cu kan tei lai ti hi ka hei chim tawn ve i khakha cu bialam phan ah ka von chim ta mi si. Galati cakuat kan zoh tik zongah zahan zan ah tampi kan chim cang caah tampi ka nolh ti lai lo. Galati i ai tinh bikmi cu Khrihfa i a rak lutmi hna, Bawipa dawtnak a thei i Pathian a cohlangmi hna kha Judah biaknak chungah khumh an timh hna i Judaizer pawl nih Judah biaknak phung le phai tuah ta le cohlan ta kha a herh tiah an rak ti caah cucu a hmaan lo tiah Paul nih biatak tein a rak doh i dal khatnak le dal hnihnak khi rel law Antioch khua an phak tikah Peter zong a rak i palhnak kha Paul nih ṭha tein a ṭial. Zei ruangah? Gentile mi pawl he Peter cu khaan chungah dai tein rawl a ei ko a ti. Sihmanhsehlaw Judah phunṭanh pawl, Judah miphun pawl kha rawl an ei lio ahcun an khaan ah an rak luh tikah Peter cu a ei ngam ti lo a ti. Cu ruangah cun Paul nih Peter cu ka sik tiah khan a ṭial. Chim duhmi cu Judah phunṭanh pawl an um lo ahcun Peter cu Jentail kha a hawi ah ai ser ko hna nain hruaitu pakhat bak a si ve nain Judah phunṭanh pawl lakah cun Jentail mi pawl sin i um kha a tlumtla ti lo ai pheu. Na phetchun, na phetchun in a um. Khika khin hoh talulu, khika hin hoh talulu in a um. Cu bantukin a um ruangah Paul nih mi lakah Peter cu ka si tiah Galati ca a kuat hna khan Peter zong a ningcang a hmaan lomi kha a ṭial. Cucaah Khrih zumhnak lawnglawng in hin luatnak kan hmuh si i khamhnak kan hmuh si i cu Khrih zumhnak ah cun Judah phung nih tuah u a rak timi hi tuah a herh ti lo. Khrih a rat hlan cu sinum ṭha pa bantukin zeidah a hmaan zeidah a hmaan lo ti cu lam a kan chimtu a si nawlbia cu. Sihmanhsehlaw nunnak taktak a kan phakpitu le a kan petu a si lo ti kha Paul nih hin fiang tein Galati chungah a rak chim. Galati dal hnih cang 16nak kha kan von rel ta lai i minung hi PowerPoint ah ka ṭial ko. Minung kha ca in a rak kuat hna. Jesuh Khrih zumhnak thawng lawng in a si ti kha. Cucaah Paul nih Khrihfabu pakhat ca a kuat hna tikah an tonmi harsatnak zohchih in careltu Khrihfabu hna herh ningin ca a ṭial zungzal ti cu kan philh lo awk a si. Phundang in kan chim ahcun Bible kan rel tikah universal norm timi zeitik caan poah ah zulh khawhmi, hman khawhmi phun an um i cu pawl cu zeidah an si? Johan dal thum cang 16 Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a kan pek timi zeitik caan poah aho ca poah ai thleng lomi le thazaang a pemi. Cun Korin dal hlei Korin kuat khat dal 13 cang 13 i a hmun zungzal mi thil pathum an um timi te hna mu. Universal norm zeitik caan paoh i a hmaanmi, ai thleng kho lomi, mi kip caah thazaang petu an um bantukin situational norm nunphung zumhnak cawnpiaknak hmaan lo nih rak khuhmi hna ca tiah particular group silole specific Christian community ti usih. CBC USA Khrihfabu pi caah si loin CBC USA Khrihfabu za le ti lakah pakhat te simi Eastern Area Khrihfabu 22 lakah Khrihfabu pakhat te a simi Philadelphia Khrihfabu ca hna i kuatmi khi a si ko cu. Cucu situational norm tiah timi kha a si. Hihi kan ṭhen thiam lo ahcun kan i palh peng lai tiah Kenneth Coran nih ruahnak a kan pek. Kan ṭhen thiam a hau ti khi a si. Cucaah tutan i Paul cakuat kan chimmi pawl ding hi zeidah an si tiah cun a tlangpi in situational norm karlak i chung i ṭialmi ca kha zei bantuk piahtana dah a rak um i zei thil dah a rak cang i hi ca hi Paul nih a ṭial ti hi puan puan tampi ai thonhmi lakah zun khat te tal kan hawh khawh a si ahcun Paul cakuat hi kan lung a fiang deuh hnga maw ti kha ruahnak a si. A hleiin Paul nih nu kong a ṭialmi hna rel tikah an nunphung le sining nih fak tuk in rak nenhmi chungin a chuakmi an si ti hi el awk ṭhalo in hngalh a herh. Cun Paul vawlei ah nu dirhmun timi kha kan rak zoh lai. Paul a ṭhannak vawlei hi Greco-Roman vawlei a si. Uknak lei in Rome, nunphung lei in Greek, holh lei zong in Greek vawlei a rak si. An vawlei ah nu zeirel lo ngai an rak si. Judah biaknak nih cawnpiaktu Jerusalem khuami Judah biaknak i an cawnpiaktu Jerusalem khua i a ummi Josh ben Jonathan timi nih cun nu cu chawnhbiak tuk ding an si lo tiah a ti. Nu a chawnbia tukmi cu amah chung cungah chiatnak a chuahpi a si ti. Cu bantuk pa nih cun Pathian phung cawnnak an tlolh i Gehenna hell lei lam kha anmah tein an i thim a ti. Philo timi pa zong nih hin i tonpumhnak meeting ti bantuk cu pa ca lawngah a si awk a si i nu i a rian lian ngan bik cu innchungkhar hnokhnai ṭuan kha a si tiah a rak ṭial. Cun salnu le ngakchia cu an bawipa pa kut tangah a um ding an si ti zong hi rak chim pengmi an si. Pa pawl nih zan zan thawng chimnak zong kan chim cang kha. Pathian sinah thla an cam tikah an i lawmhnak phun thum a um. Zaangfah tein zahan ai pummi nih nan i chinchiah maw? Zei ruangah dah an i lawm kan ti kha? Gentle mi ser an si lo caah, nu an si lo caah, a pathumnak thinghmui zawtnak an neih lo caah an i lawm. I a tawinak in cun Paul a ṭhannak vawlei cu Judah biaknak le nunphung, Rom uknak le cawnpiaknak, Greek khuaruah ning an holh le an nunphung mah vawlei pathum ah hin Paul hi a rak ṭhang ti kha kan hmuh khawhmi a si. Next page. Cun James D.G. Dunn nih hin Paul cauk kan rel tikah a ti. A biapi ngai i a ruahmi cu pakhatnak van rel ta hna usih. Kai lawm. Hihi zoh lo ahcun a ti. Paul cakuat hi kan rel tikah thil tampi kan tlolh a ti. Farasi a si caah phungbia lei ah a zik tiang a phanmi, a kirhkorh tiang a phanmi a sinak le zeitindah a lung ai thlengmi a si timi a sinak le cun Khrihfabu nih zeidah an rak ton timi. Hi ah hin a cunglei pahnih cu kan zoh lem lai lo. Khrihfabu nih zeidah an rak ton i Paul nih cu chungah cun zeidah thazaang a pek hna ti kan zoh bik ding si tutan ah. Cun N.T. Wright nih a chimmi te kha vun rel ta hna usih zaangfah-tein. Lam lam si lo lam ka ṭial duhmi si. A double C ding si nain sorry. Ke khat lawng in lam bantuk a si a ti. Cucaah cun Bible kan rel tikah Bible conference kan kai hnu i Bible kan rel ning le Bible conference kan kai hlan i kan rel ning zong hi i dang selaw ti ka duh ngai. A hnu lei ah zeidah a um ti kan zoh lo ahcun lam i timh i ke hnih hmang duh lo i ke khat lawng bak i lam he khin kan sining ngai lo lai ti kha si. Next page. Zeitik caan paoh i zulh khawhmi ti universal norm atu nai kha kan chim cang i situational norm kha bantuk tete kha kan ṭhen khawh lo ahcun a hlei in kan Bible ah hin a buaimi tete tampi a um. Hika note kai print mi kai print hnu ah mi hi ka PowerPoint hi ka remh ṭhan mi si kaw Ka noh le hika ka zohmi ai lo ti lo khi ka hai fiang tein ka hmu kho ve lo i van ṭum pah ning law a hlei in Paul nih nu kong a ṭialmi kan rel tikah an nunphung le sining nih fak tuk in rak nenhmi chungin a chuakmi an si ti hi cu el awk ṭhalo in kan hngalh awk a si. Next. Paul vawlei ah nu dirhmun atu nai zong tlawmpal kan chim cang i hi pa hna nih hin cun Josh Ben Jonathan timi nih cun nu cu chawnhbiak tuk ding an si lo. Nu chawnhbiak tuk i nu he caan tam tuk hmanh ahcun hell lei tu ah mah le mah kha lam i sialnak a si ti tiang an rak ti. Cutluk cun an rak nek hna. Cun Anmah Judah mi nih an cohlanmi an cathiang ah mu sal nu le ngakchia cu an bawi an bawi timi khan khawma a um i pa kuttang ah a um dingmi an si. Hi kong he pehtlai in Philip Sidon timi nih hin Speaking Out for Women timi cauk a rak ṭial. A ṭialnak a saupi cang, cauk thar si lo. Cu ahcun a ṭialmi cu Herod biakinn ti zongah Herod sakmi ti zong an rak timi Jerusalem temple pi ah hin nu ca i ṭhutnak an sermi cu Gentile mi hna nakin dot nga khi a va niam a ti. Judah pa pawl an ṭhutnak nakin zeitluk dah a niam tiah cun dot 15 Khan 15 nih a dan hna kan ti lai cu. Ka thiang tiah ai ruatmi Judah pa pawl an ṭhutnak khan 15 a niam deuhmi ah hin an ṭhu ti si. Cun synagogue timi cu Judah miphun an tlau khawh lonak khoika ram an um paoh ah an hrihhram, an nunphung an theih pengnak le an biaknak an theih pengnak a hrampi rak si i Chungkhar pali nga an um ahcun synagogue kha dirh khawh a si. Synagogue paohpaoh ah hin atu bantuk sanctuary timi Pathian biaknak hmun le lecture hall timi khaan hnih hi a um peng. Cu khaan hnih ahcun Pathian biaknak worship room ahcun nu luh khawh a si nain lecture room timi cawnnak hmun ah pa, pa lawng kal phung a si. Nu an rak siang hna lo. Hi zong hi Philip Sidon thotho nih a kan pekmi, a langhtermi information a si. Cucun Sabbath ni ah hin Torah an timi cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi a hmasa bik cauk panga khi an cathiang a rak si i minung pasarih nih rel phung a si ti si Sabbath ni paohpaoh ah. An rel i nu rel caan a chuah paoh ahcun pa nih an rel paoh ahcun an cathiang kha a hmai lei ah hin an rak chuak i an rel ti si. Nu rel caan a si paoh ahcun a ṭhutnak te khan dir i rel a si ti si. Hmaichuah kha an rak duh lo. An chan lio ah mu cutluk in an rak timi kha a rak si. I Barclay nih cun Judah nunphung ahcun nu cu pa nih thilri bantukin an ngeih hna. Rabbi pawl nih hite hi chinchiah tlak a si rua tiah ka ruah. Rabbi pawl nih phungbia cawnpiaktu saya tinak kha si ko. Rabbi cu phundang khi si lo. Sernak tuanbia an hrilhfiah tikah hitihin an hrilhfiah ti. Pathian nih nu cu pa lu in a rak ser lonak cu aa uahnak lo dingah a si tiah an ti. Pa i a mit in a ser lonak cu mitthit mi tam tuk an ei sual lai ti kha Pathian nih a duh lo a ti. Pa hnakhaw in ser a si lonak cu bia a duh tuk sual lai ti kha Pathian nih a duh lo a ti. Pa a ka in ser a rak si lonak cu a holh a tam tuk sual lai ti kha Pathian nih a phang a ti. Pa kut in ser a si lonak cu ai cua tuk sual lai ti kha a phang a ti. Pa lungthin in ser a si lonak cu hnahchuah a ngei lai ti kha Pathian nih a duh lo ti. Pa ke in ser a si lonak cu a vak tuk sual lai ti kha Pathian nih a duh lo a ti. Vah hi a fawi lo. Lai lei vah cu ke in kan vak lai ning deuh. Motor mong i lamhlat vah hrimhrim hi a fawi lo. Nan va khuam cio lai lo dah tiah ka ruah. Vah lo awk ṭhalomi dah ti lo ahcun. Cucaah cun a donghnak ah cun hnakruh in Pathian nih a rak sernak cu a ti. Ti nih hnakruh cu a tuam peng a ti. Tit a ti duhmi cu zeidah a chim duh tiah cun pa nih a huhnak thladem tangah nu cu um peng dingah Pathian nih a sermi a si ti kha a chim. Cudan, cu bantukin pa thladem tangah a um peng ding a si ti hmelchunhnak ca a si ti kha Rabbi pawl nih phungbia cawnpiaktu saya pawl nih an rak cawnpiak hna ning kha a si. Zeitindah nan ruah? A rak kaimi kan nu le pawl nan lungtling ma? Zeitin eh? A tling bak ti. Nan fel bak si a. Nan fel bak. Cuti si ahcun nan lung a tlin bak ahcun pa thladem tangah um peng hi Pathian duhmi si ko ti ko. A si maw? Inn nan phak tikah i si sual lo ci maw? Thluak kauhnak ca kan cawn. Sinain kan ruahnak ai dang kho. Keimah nih ka dirpi ruangah nan cohlan dih lai tinak a si lo. Nan cohlan zongah khan I'm good. Ka thin hung fawn lai lo, kan hua fawn lai lo. Tunai meeting bantuk mu. Biakinn chungah kha a pakhatnak kan kal lai. Biakinn chungah nan lu i khuh u. Hodah lu ai khuh? Lukhuh ai khuhmi hi nu nan si lo, pa nan si. Pa pathum lukhuh nan i khuh. Korin kuat khat nan Bible ca te kha van kau tau la zaangfah tein dal 11 caang 2 in caang 6 kar kan rel ta lai. Korin kuat khat dal 11 caang 2 in caang 6. Kan hmu dih maw? Rel u sih. Kha khan cun a tam tuk lai caah a ti. Zaangfah tein hika hin kan rel lai. Caang linak in kan rel lai mu. Dal 11 caang 4. Pa cu Kan i lawm. Thlacam tik le biachim tikah nu cu a lu i khuh seh. Ai khuh lo ahcun i kongh lawlaw seh ti kha si. Le hihi a bia ning tein a lami Khrihfabu cheukhat ahcun nu cu lukhuh kha a si taktak. Korin khua kong, Korin khua i a ummi Khrihfabu a kuatmi hna si caah an khua hi zei thil dah a rak cang ti hi van purh ta a hau. BC 146 ah hin Rom nih Korin khua cu a rak hrawh i kum 100 a rauh hnu BC 46 ah Julius Caesar nih an khua cu a rak remh ṭhan. A remh hnuah cu khua cu a luatmi khuapi ah a rak ser i cun sipuai ṭhatnak hmunhma lawng dinhnak hmun a ngan pipi pahnih zong a rak um tikah hin miphun cawh sipuai tama pawl i tonnak a kenkip in a rami minung i hmuh tonnak hmun ah khan a rak chuak. Miphun tam deuh kan i cawh tik paoh ah zeidah ai phua ve tiah cun kan zumhmi zumhnak cio kha a rak i phua ve. Cu hna lakah cun Korin khua i a rak lar ngaimi le Korin nu pawl sualnak a rak tuahter tawntu hna cu zeidah a si tiah cun Greek pathian nu Venus timi Aphrodite timi biakinn hi a rak um. Biakinn hi a rak um tikah cu Aphrodite cu goddess of love a si caah dawtnak pathian nu a si caah cu biakinn i a kalmi pa pawl cu cu biakinn i ai zuarmi biakinn hlawhhlang nu hna he sualnak an tuah tikah khan cu pathian nu cu a lung ai lawm tiah a lung kan tlinh tiah cawnpiaknak a rak um. Cucaah cun Korin khua ah hin hi Paul chan lio ah hin hlawhhlang nu thongkhat tluk cu Venus temple ah cun a thiangmi hlawhhlang holy prostitute timi cu a um bal maw um bal lo dek ka thei lo. An chan ah cuticun an rak um i hlawhhlang rian an rak ṭuan ti si. Cu lawng si loin cu hlawhhlang nu pawl nih an Pathian upatnak langhternak caah khan an sam kha an rak i tan i Judah phung nih tuah u a ti lo ningin khan an rak um. Cu lawng si loin Korin khua chung i a ummi khuachia biaknak cheukhat ah hin samthlah bu in hlasak le laam cu nu tampi nih an rak tuahmi a si. Cun khattelei kam ah profet nu Pythoness timi hi zapi hmai ah lukhuh loin thla a rak cam tawn ti si. Amah le mah kha profet ka si tiah a rak i ti i zapi hmai ah rak chuak in au in thlacam a rak hmang tawn. Cu profet nu ruangah cun midang kha zumhnak lei ah zumtu ah i can si loin ningzak in minung tampi kha an um ti si. Cucaah hi lio caan te ah hin nu an dirhmun ahcun ningcang te i khuasami nu ṭha timi i tuahmi cu lu te i tuahmi i khuh i ningcang te rak um kha a si. Goddess of Love biak i a kalmi cuka i ai zuarmi nu hna nih an sam an i khuh lo, an duh le an i tan, an duh le an i thlah. Keimah cu prophet ka si ti mah le mah self claim a tuahmi prophet nu pawl nih le an sam an i thlah i an au an khuang i pawngkam ah hnahnawhnak an rak chuahter tikah hin hnahnawhnak a tam tuk lio ah khan Paul nih hi ca hi a rak ṭialmi si ti kha kan philh lo a hau. Cu lio chan ahcun kei cu Korin in ka ra, Korin khua ka si. Ti cu zei he dai lo tiah cun kei cu hlawhhlang nu ka si tiah mah le mah i chim bantuk khin rak ruah lio caan a si. Tahchunhnak ah Las Vegas ah ka kal lai tiah kan fale nih kan ti hna selaw ruah lo le ruah lo kan ruat dih cu mu. Kan hnulei te zong kha Indiana cu Indianapolis cu dan ka tat lai tiah prophet pakhat nih a van chim ciammam i respond tampi a um i ka nih chuak ngaimi pakhat cu mi pakhat pa nih a van respond mi ah khan ya Indiana cu Las Vegas tluk hmanh in kan sual ṭung lo. Las Vegas hmanh sualnak ah cun dantat hmasa ding si lo maw tiah van timi kha kei ti duhmi cu Las Vegas ti kan ruah ah khin Sin City ti tluk in nihin ah kan thinlung a um bantuk khin kan thinlung ah a thian lo bantuk khin Las Vegas i vacation a kalmi tham ca zu an va ding lai cuti nan va si lai tiah Las Vegas ka kal lai tiah mino pakhat nih kan chim selaw kan thinlung ah a um colh. Cucu minung tampi nih kan cuanhmi mu. Kha bantuk khan Korin in ka ra, Korin nu ka si timi cu sexual immorality ah connection a neimi, nuva sualnak lei ah ai telmi, a thianghlim bak lomi ti rak ruah chan hi a si. Paul nih a ṭial chan ah. Culawng si loin Numbers dal nga caang 16 na rel a si ahcun Judah mi hna nih samai thlahmi cu va cung i pa ai duhmi hlawhhlangnu sinak hmelchunhnak ah an rak hmanmi si. A va cungin a phohpian caah mi va he duh paoh in a um caah amah le mah kha a mui kha ai langh ngam ti lo i samai thlah. Cu ahcun an rak hman. Cu lawng si loin thinghmui pawl khi thinghmui cu neihniam ngammi zawtnak a si lo i ramlak ah rak chuahmi zawtnak, rak pheumi zawtnak a zawmi hna an si. Cucaah thinghmui in ka zaw hi rak ka neih hlah u ti kha au peng cawk a ṭhat lo caah thinghmui a zawmi pawl hi an sam an rak thlahter hna i mi nih a lang i an von hmuh hna tikah aw khi pa khi ka neih lo ding si, khi nu khi ka neih lo ding si, zeicahtiah anih cu thinghmui in a zaw timi thleidannak caah khan Leviticus dal 33 caang 40 le caang nga cun thinghmui pawl nih sam i thlah khi rak si. Cucaah Korin i historical background kan zoh zongah an tuanbia hnulei kan zoh zongah siseh, Biakam Hlun i an phung kan zoh zongah siseh, nu caah sam thlah, nu caah sam lu i khuh lo timi hi very rude action a rak si timi kha a zaing tukmi. Nihin kan chan i kan chim ahcun zei he dai lo tiah cun sakat a tawi tukmi he biakinn kan rat bantuk he khin ai lo. Midang caah hnahnok kha an si. Cucaah cun cu lio te ah cun Paul nih a rak ṭialmi a si caah hin nu hi santlai lo deuh ah a chiah hna i an lu a khuhter hna ti phun i kan ruah lo ding kha a biapi ngaingai. Pathian hngalmi nu an si caah man a ngeimi nu an si kha i hngalh hna seh ti a duh. A sunglawimi nu, a thianghlimmi nu an si kha i hngalh hna seh law cuti ning te cun khua sa hna seh ti duhnak hi cawnpiakmi khi rak si ti khi chim ka duh. Vancungmi hna ruangah hin a lu cu aa khuh awk a si timi ah hin Raymond Brown nih cun vancungmi hi Pathian thil sermi vialte kha amah sining tein um le zohkhenh hi an rian a si tiah a ṭial. Nu caah samzuah hi Pathian serning le siter a duhmi orderly, God's order of creation a si a ti. Cucaah nu cu samzuah cu ningcang te nun a sullam. Pathian nih siter a kan duhmi nun a sullam kha a si caah vancungmi hna ruangah hin nan lu i khuh u a timi hna hi Bawipa thil sertu, Bawipa thil sermi a zohkhenhtu vancungmi hna ah hnahnok luri va si hlah u. A ningcang tein um u ti kha a chim duhnak a si ti hi New Testament scholar Raymond Brown nih a chim. Cun a dang i an chim rihmi pakhat cu Genesis dal ruk caang khat in caang hnih kha zaangfah tein van rel ta hna usih. Kan rel pah lo ahcun nan tlu sual lai. Genesis dal ruk caang khat in caang hnih ah hin. Kan hmu ahcun kan rel lai. Cu tikah cun Hi ka hin a dang pakhat cu vancungmi hna ruangah nan lu i khuh u timi hi Pathian vancungmi hna nih khan nu hna kha an hmuh i sualnak ah an phak sualnak hnga lo ralrin peknak a si ti zongah hika hin hrilhfiah ṭialmi nih an ṭialmi a um. Sihmanhsehlaw a zei a va si zongah a tanglei cacang a donghnak lei kan von relmi ah khan nu cu pa chungin ser a si bantukin pa zong cu nu chungin ser a si a chuakmi a si ve tiah a ti thotho ṭhan. A hmasat ah khan cun nu cu pa chungin pa cu nu chungin sermi a si ṭung lo. Nu pei pa chungin sermi a si kha. Cucaah cun pa cu a lu ai khuh ding a si lo. Sihmanhsehlaw nu tu kha a lu ai khuh awk a si tiah a van ti nain caang hleikhatnak dal hleikhatnak a dongh lei ahcun aa tlukmi an sinak zeizong vialte lu cu Pathian a si zeizong vialte hrampi cu Pathian a si nu zong hi amah pumbawi a si lo i a pumbawi cu a va a si i pa zong amah pumbawi a si lo i a pumbawi cu a nupi a si ti kha aa ruangmi an sinak kha hika hin fiang tein a von langhter. Zaangfah tein kan dir lai i hla fung khat tein paih khat le chorus von kan hruai tau law. Hla thim nan duhmi um ma? Tutan i a hlat cem i a rami hi Florida nan si ma? Zaangfah tein Florida lei kha nan lam a hlat tuk caah a khuih kan in pek hna hla van i thawh u. 19. Mi hi zeilo lei ahcun zeilo mi hla ti an timi si. Ka chim ti lai lo. Kan i lawm. Kha. Eh. Chikkhat te van hngak ta hna usih law. Hla van sak pah lo ahcun sau tuk nan ṭhu cang. A fawi ti lo. Le zaangfah tein nan kut nan ke zong kha cawlter pah u law duk tiah tluk sual a fawi ca khan te ṭhom tur i kan dir ah hin. Number 19 A flat si le half hrawng cu rak kan zaangfah ko niam deuh ko seh. Inn tangah a herhmi te um le ka rak va ka dah le rak ka ngaithiam u saupi ne kan cawl pah hna la cu kut kan bengh dih hna la. Siseh. A min a ṭha ti te lo in min kan ti hna maw thangping kan san hna la. A niam tuk te sang in siseh maw kan cawl hna la maw. Amen a tha Bawi ka dawt ngaingai amen. Midang nih an theih khawhnak hnga chim awkah ka duh. Chim awkah ka duh. hruaitu Sia Jonah na cungah kan i lawm. Bawipa nih nupi daw tein pe ko seh. Kan ngakchiat lio ah siang kai ṭi kan si. Van ṭhat ah a ka chinchiah ti lo. A min kan ngakchiat lio cu Lailei kan ti cu mi i sawi le i hauh kha kan rak hmang tuk le a min Jonah a si tikah khan Bible chung i ngapi ngapi paw i ti lei khan kan rak capo tawn le khattelei cun Bawipa ka thangṭhat a ka chinchiah lo le culo cun blacklist hna ka rak i tel ve sual ahcun palo sila a fel tukmi a si ti kha nungak pawl zong nan nan fale pawl zong rak kan chimh piak hna u ti kha ka hmun hin van chim ta ka duh. I Korin kuat khat dal 11 kong kan chim cang i Paul nih nan lu i khuh a kan ti ahhin Bible hi a biafang te bakin kan la ti u sih law lak siseh law nihin chun ah hin kan lu ai khuh dih ding kan si. Sihmanhsehlaw hihi Paul nih ningcang lo ngai in khuasaknak le vaivuanhnak le sualnak a tam tuknak Korin khua i a rak ummi nu hna kha Pathian a thei lomi nu hna bantukin nan nun hi a thurh i thurhhnamh hlah u. Nan i ṭamh ning, nan umtuning, nan khuasak ning, nan sam nan i tuah ning zongah Bawipa a theimi nu bantukin um ding a si ti cawnpiaknak ca i rak chimmi a si caah cucu universal norm ah lak khawh a si hnga lo. Sihmanhsehlaw cuti ka ti tikah kan duh paoh in kan i hruk kho ve ti kha ka chim duhmi si lo. Tutan tu lio ah hin cun ka chim tawn bantukin Paul hi Lainu pawl ca rak kan kua ve selaw Lainu pawl nan Lai thil ah nan man a fak tuk tangka nan hlo tuk thil nan duh tuk sui nan duh tuk i sum deuh u ti hi a kan ti men hnga tiah ka ruah. Sinain kha bantuk kha Lainu lawng a kan chimh hngami kha universal norm a si hoi lo. Universal norm ti awk ṭha hoi lo. Kan fale upa lei deuh nih an kan timi cu nubu uniform nan ti cu uniform nan ti kha uniform nan ti cawk lo awk ṭhalo khin nan i tuah an kan ti. La a hmaan zong cu kan hmaan ngaingai. Kan Lai thil tak pawl le a zuartu pawl zong nih hin fawi deuh in i hruk khawh dingmi, hman khawh dingmi zong hin rak kan serpiak hna selaw a ṭha ngai hnga ti khi saduh ka that ngai tawn. Cucun kan Hakha a kau tuk hna i kan chan chung hmanh ah kan ṭheh ti lo ding khi kan nei cang nain kan i cawk ṭualmal peng rih. Hi pawl zong hi nihin ah modesty ningcang te khuasak le nun sinak hi hnawmber burpin biakinn chungah kan ra lai ka ti bak lo hi ei. Paul hi um sehlaw ningcang deuh te hin nan lahkhah rup te hin i ṭamh u. Nan thil le nan ri le nan sui le nan ngun hna hin nan lahkhah hi kalter dih hlah u. A rawlṭammi le ei awk nei lomi hna hi bawm deuh hna u ti hi a kan ti men lai ti hi keimah ka ruahmi. Kha bantuk kha situational norm timi cu a si. I kha atu cu Korin dal 11 kan chim cang i a dot hnihnak i kan kal dingmi cu pumhnak ah nu cu dai tein an um awk a si ti si. Korin kuat khat dal 14 von kau ta rih hna usih caang 30 le caang li in. Ka duh paoh kan fial khawhmi hna chung cu nazi pakhat le minute 40 nga te lawng si ko cu. Caang 30 le caang li, Korin kuat khat dal 14, caang 30 le caang li. Kan rel lai. Pathian mi. Kai lawm. Nu vialte kan dir lai kan lawi dih lai. Zei ruangah tiah cun nan vale tu kha inn ah va hal te hna u ti kha Paul hi literal kan lak ahcun mu a literal meaning ahcun dai tein ṭhu law nan lungfian lomi um zongah khan nan kut zong thlir hlah u law nan aw zong chuak hlah selaw theih nan duhmi um ahcun nan vale tu kha va hal hna u ti kha a chim. Hika zawn te hin nan Bible kha khup rih hlah u law caang 30 le caang thumnak le caang 30 le caang ruknak te kha a caang 30 le caang thumnak kha kei nih ka rel lai i caang 30 le caang ruknak kha nannih nan rel ṭhan te lai. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lopi in um awkah si loin dai te le rem tein um awk tu ah a si. Caang 30 le caang ruk zaangfah tein zapi rak kan rel piak ta u. Kai lawm. Hi ah hin Korin kuat khat dal 14 caang 30 le caang li in caang 30 le caang nga te hi a cunglei Baibal le a tanglei caang 30 le caang ruk he khan ai pehtlai lo. Amah te a dang te a hong peumi bia khi a lo. Ningcang tein Pathian cu biak ding a si ti kha dai tein um awk a si ti kha a von ṭial a von ṭial i nu cu hna an cheh awk a si lo. An holh len ding si lo. Pumhtlaitu zong an si awk si lo. Nu kong kha ai saing lo pi kha caang hnih ah hin a von ṭial i a donghnak ah cun caang 30 le caang ruknak ah cun siknak kha a um. Cucu scholar NT Beckham Thar chekhlattu scholar tampi nih question mark an tuahmi hihi khoika in dah a rat ti kha question mark an tuahmi si i kha tiang tiang kha cu kan kal ti lai lo. Biahalnak a tuahtu scholar pawl cu khika khin kuinsa kum pe i ka rak ṭialmi pawl khan si. I zei a si fiang in kan theih khawh lo bu ah a tawinak cun hi Bible cacang nih a chimmi hi Korin Khrihfabu chungah va a ngeimi nu pawl mi cheukhat sinah chimmi bia a si ti kha a fiang. Va a ngeimi nu zapi si loin nu cheukhat sinah a fiang. Korin Khrihfabu chungah a ummi nu cheukhat hna cu pumh caan ah pa he bia i ruah in pumh caan hnahnawhnak pek petu rak um dawh an si. Pumh caan ah holh hi Judah phung nih a duh lomi le a onh lomi a rak si fawn. Dai te i Pathian kha biak caan a si. Judah phung lawng hlah. Pumh caan ah nan holh ahcun thawngṭha chim zong a nuam ti lo. Nan ti nan nih ahcun kha anu sin ka van in phuang ta lai. Nan pastor Reverend Tang Sing Mung kha nikum kum hmasa ah Springfield ah CBC USA nubu hruaitu lutlai pawl tonnak kan nei. Tonnak kan nei i thawngṭha chim ah ka dir le hmaite ah ṭhu cu a ka zoh le ni peng ko. Kai phurhrun tuk ah hin ka angki kep maw poih ka ti dah awk le ṭha ti lo. Kan hi a poih maw ka ti kai tong dah awk ṭha ti lo. A ka zoh le chunh chih cu na ni peng. Thawngṭha chim ka chim hi ka chim ko na ka lung ai nuam lo. Khani khan a ka doh peng. Kan phuan hi a ka doh peng hi ka va ṭum hi ahohmanh an kut zong ka tlai ta hna lo amah pakhat direct in ka sik la ka ti ka fuh kan nau lan si ko caah ka fuh ya cu ti lawmmam cun zeidah kai palh sio le ka kep maw a poih maw zeidah cang tiah ka hal rak peh ta ana sing rak peh ra rak ka peh piak ta se ka chim thiam ti lo Tangfah tin rak tho ta na sing. Ka vun bawmh ta ko la maw? Makha a kai lio te ah khan siamah ni sui nih khan Siama ni sui ko an thei ma van hal ta na. Siama ni sui cu nan thei ko lo maw? Ah, oh oh. Nubu ah hruaitu saupi a kan ṭuan piakmi si le mah nih khan zei ti lo i keimah hmanh kaa manh lo he ca uk vei he ka tuah lakah cun na rak hi tete si a herhmi dara um ti tete zei ka vun ti ahcu zo tuah biabiak pungsan ma ṭha deuh kei a chim awk ka thei lo i ka zoh ka zoh i a cunglei ah ubiak a tanglei ah nan hnulei si lo nan hmailei ah ka ti mah ruangah khan ubiak kha vun kai tikah khan kha kha ka hmuh cu tikah khan takhan ka vun nihnak a si. Kai lawm kai lawm Indiana khin thil ṭhit thiam ngaimi hi kan nei hna i thil ṭhit thiam tampi ku Sailo nu kha tunai a chimmi ka kan hawinu nih khan a ku tain kha kua ti thil rak ka piak te ti kha si Sui King kan timi kha Senthang kan kanmah bu a thil ṭhit kha a man zong fak cun a dawh zong ai dawh a ṭha Sui King sinah cun a va kalpi rua. A va kalpi rua i mah bantuk minung pungsan um kho lo. A rak reject. A rak reject. Falam nu sinah va kalpi ṭhan. Hi vek minung pungsan um thei lo. Ka ṭhit thiam lo ding rak. Amah i a kan theih zong ah thin hau lai lo phan mi zong si ko lam. Rian kan ṭuan ṭi hna hin hiti hin nuam te le lunglawm te unau thinlung taktak te hin kan hei ṭuan ṭi hna. Mah kha kha si. Le anu sing zong cu a rak nih mi kha amah a reason te kha rak um a rak mawh bak lo. Ani zong he zoh a rak kan thiam tuk kan hnu lei kha chim veve lo. Tai cung le tai tang lawng khan a rak kan chim. Le kha kha kei ti duhmi cu ka chan chung thawngṭha chim ah hna ka hnawh taktak mi ka rak ton bal mi kha ka hmai a chia bak ko ka hong ṭum le ka thah deng la ka ti. EC member pakhat a si. Kanmah nih organize kan tuahmi ah thawngṭha ka chim lio hi tluk hin na na cheh hi tluk hin na ka nih ka zeidah tang cang tikah bia ka hong chal hnik ah cun a phi cu kha kha si nan theih mi kha le khati khan holh timi le nih timi a ningcang loin a hmunhma lo ah kan hman tikah khin hmai a rak dirmi ca zeitluk in dah hnahnok a si ti khi kan zapi tein kan theihmi a si. Cucaah hi lio ah hin Paul nih a timi hna hi biaknak ah pumh lio ah dai te kan um ko lio i hnachehnak a chuahpitu cun khik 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 ti i nihnak a chuahpitu i kheuh le bia i ruah le i chimh lengmang a chuahpitu kha khakha Paul nih hin a rak sikmi hna a si ti hi a tam u scholar tam deuh nih an lung a tlinmi a si. Hin von rel ta ko usih law zei a si fiang tein kan theih khawh lo a tawinak in hi Bible cacang hi cu ka rel cang i Korin Khrihfabu chungah a ummi nu cheukhat hna cu pumh caan ah pa he bia i ruah i pumh caan hnahnawhnak petu an um ti ka chim kho lo. Zeiruangah keimah zong ka um ve lo caah rak um dawh an si. Pumh caan ah holh hi Judah nunphung nih a onh lo. Cucaah nu dihlak kha a chimhhrinnak hna si loin pumh caan i hna a chettu, pumh caan i holh a hmangmi nu cheukhat siknak ca a si. Scholar cheukhat le Divasaya Divasaya Hayam timi nih hin an ruahnak ahcun holh theih loin a rak holh i hnachehnak chuahpitu nu cheukhat Korin Khrihfabu ah an rak um i mah hna pawl a ti duhmi hna a si ko tiah annih nih cun an ruah. Fiang tein kan hngalh khawhmi a um lo nain Korin Khrihfabu pumhnak chungah hnahnokmi nu cheukhat ruangah pumh nuam loin mipi an rak ummi chimhhrinnak a si lai ti cu zumh deuhmi a si. Korin kuat khat dal 14 caang 30 le caang thumnak ah cun a von langhter ṭhanmi cu zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lo piin um awk kha a si lo i dai te le rem tein um awk tu kha a si ti a timi nih hin ning lo le cang lo in Bawipa thangṭhat ning lo le cang lo i Pathian thangṭhatnak i hnacheh zong hi a si awk a si lo ti kha a fun ko tiah donghnak ah cun hi pa nih hin a chim. Zeicahtiah Pathian nih a kan auh cu ningcang lo pi in rak um awk kha a si lo timi hi hi Baibal ca nih hin a fianter ti kha a si. Hi kong he pehtlai in Judah nunphung zong lawng zong si lo kanmah hrimhrim ah nihin ni hrimhrim ah Biakinn kan phan kan ti ṭung i san kan tlai lo tuk ngai nan hmai i thawngṭha bia chim i kan dir tikah hin thawngṭha bia nan ngai maw ngai lo ti hi zakhat dah 90 hrawng cu kan in tlaih khawh dih hna. A cheukhat cu nan sushi dawr ah nan thinlung a tlau dih. A cheu cu warehouse ah nan kal, a cheu cu inn ah nan lawi rawl nan chuah. Zarhkhat ah kan i pumh caan a tlang ve nazi pahnih te si. Nazi pahnih hmanh ah hin kan nunnak dihlak, kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak in Bawipa kan pek khawh lomi hi a lang tuk. Ah, na thawng chim, ṭha a ṭha bak tiah nan hei kan ti tawn i vel ngeihnak in kan i lawm. Zeidah ka chim kha tiah von in hal hna usih law kan Bible ca hmanh ai chinchiah lomi nan tampi lai. Kan chimmi conclusion zong a thei lomi nan tampi lai. Cucaah cun Pathian kan biak tikah kanmah hi teh midang caah hnahnok kan si maw? Nu lawng si hlah, pa lawng si hlah. Midang hi teh mipi caah hnahnok in biakinn chungah hin a ummi kan um sual maw? Cu vialte hi kan i zoh ngaingai le kan i ti thiam ngaingai a herh ti kha chim ka duh. Atu cu the most problematic text kan ti lai cu a buai bikmi hi hi ti hi a caang hrawnghrang lawng kan rel lai i thaizing ah a chung kan lut te lai. Timote kuat khat dal hnih caang 11 in caang 12. Timote kuat khat Bible conference a si caah Bible hi i ceih ko usih. Timote kuat khat dal hnih caang 11 in caang 12. Zaangfah tein kan hmuh ahcun kan rel ṭi hna lai. Ah, caang 11 in si loin caang riat in kan rel lai. Pa paohpaoh nih Kai lawm. Hika i kan buaimi atu a hlei in Southern Baptist zong nih an i tlaih ngaimi cu nu cu cawnpiaktu ah ka duh hna lo timi zawn te hi a si. Timote cakuat hi kan chim cang bantukin Khrihfabu kuatmi a si lo pumpak a kuatmi khi a si. Titus zong hi pumpak a kuatmi khi a si. Timote cu zumhnak ah Paul nih a fa bantuk ah aa ruahmi a si. Kum no tein Ephesus khua Pathian rian a rak ṭuan. A ṭuannak bu chungah harsatnak a um a rak um tikah Paul nih thazaang peknak le fimchimhnak ah ca a rak kuat. Hi cakuat a rak ṭial lio ah hin cawnpiaknak hmaan lo a rak um. Zaangfah tein Timote kuat khat dal khat caang ruk le caang sarih kha kan rel ta lai. Hika hin fiang nawn te nai ṭial. Hi bantuk thlitu hi mi a cheu nih an hlawt riangmang hna i bia i al lengmangnak hruhnak burbuk chungah khan an lut. Pathian nawlbia cawnpiaktu saya si cu an duh. Sihmanhsehlaw anmah chimmi bia lila kha a sullam an hngal lo i a hngal ngai bantukin an chim lengmangmi thil kong zong kha an hngal taktak fawn lo. A hngal setsai ṭung lomi, bia a chim kho ngaimi cawnpiaknak hmaan lo phunkhat an community ah hin a rak um. I cucu Timote nih tawnghtham a thiam khawh nakhnga ding caah a Khrihfabu i a rak ummi harsatnak cu Timote nih ningcang tein phisin a rak thiam khawhnak ding hnga caah Paul nih hin tha a pek i Timote kuat khat dal li caang khatnak kan rel a si ahcun zaangfah tein kan hmu ahcun rel ṭi hna usih. Hmailei ahcun Dal caang hnihnak kan rel chih lai. Hi cawnpiaknak hi an chiaṭha thleidannak thirlin nih a kangh ca i aa nongmi an si. Kai lawm. Cucu cawnpiaknak hmaan lo cu Timote rian a rak ṭuannak Khrihfabu ah a um. A donghnak bik Baibal ca pakhat kan rel lai i kan ngol lai, kan caan a dih. Timote kuat khat dal ruk caang kulnak le caang 20 le caang khatnak kha zaangfah tein von rel ta usih. Ken awk an in fialmi thil cu him tein na ken hna lai. Pathian hmaizah loin biachim lengmang le hruhnak bia alnak mi a cheu nih hmaan lopi in fimnak tiah an timi cu hrial naa zuam hna lai. Mi a cheu nih cu fimnak cu kan ngei an ti i zumhnak kha an nganh diam. Kai lawm. Harsatnak hi cawnpiaknak hmaan lo hi Timote Pathian rian a ṭuannak ah a rak um. A dihka in an cawnpiakmi hi zei a si ti kan thei lo nain a fiangmi cu a holh kho ngaimi an rak si i lih a chimmi, biatak a chim ṭung lomi, mi a pialtertu cawnpiaknak hmaan lo kha Paul nih a rak dohmi hna chungin cawnpiaknak hmaan lo nih a buaitermi Timote Pathian rian a ṭuannak Khrihfabu ah khan Paul nih a fapa bantuk zumhnak ah ai ruahmi Timote sinah a cawnpiakmi hitihin nu pawl hi nung hna seh, hitihin a si awk a si ti a cawnpiakmi kha thaizing ah kan kal te lai. Lungsau tein le ngulo tein Pathian bia nan ngeih caah kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe dih ko hna seh.